Na mamukela ka Alco the Composer SA channel loko ri ka mi nga za mi subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video namuntlha i ku va ni mi rapela verse 1 ya risimu leri ni nga ri title ku SWIVULAVULA. Ni ta vekela link ya risimu leri kwala ka top comment. Risimu leri sweswi ri na 1.2k views, so a ni ta tsaka ngopfu loko ri streama ri ze ri fikisa 2k, mara okay ni ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 1 ya rona risimu leri. Okay, so a ni nge teki nkarhi. Munhu wo tshemba mavunwa ka yena ntisa vutshembisi, hambi wo hlamusela ta kavanyeta u nga hetisi. Leswi swi nga endleka mbilu ya mina swa yi pfatlanya, u tshembile mavunwa ivi ntiyiso u bakanya. Hi twananile kahle ku mina we nga hambanyisiwi, hambi valali vo nghenelela hi nge kanganyisiwi. A hi ri xilo xin'we mina wena a hi khomana, loko n'wana hume endleleni ndlelenene a hi kombana. A hi pfumala swiphiqo hanya vutomi byo olova, a hi ri na ntwanana hi nga tshameli ro holova. Loko hi teka swiboho a hi tshungula hi twanana, a hi ri xikombiso yo komba ku swandla swa hlantswana. Timhaka twe ti biha loko avunharhu se a nghenelela, loko mina ncela goja teka misava seletela. Swilo swi onhake loko pfumela va ku kucetela, va ku byeletela mavunwa ivi na we u pfumelela. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi ku sukisela emasunguleni ku fika emaheteleleni. Mi nga rivali ku subscribe, ku commenta, ku like na ku sharela van'wanyana link ya video leyi leswaku va ta vona leswi n'wina mi nga swi vona. Inkomu.